Хакасияда школалар хойнындағы лагерьлерде пӱӱл 20318 пала тынанары кӧріл парған. Ағбандағы ӱгредіг учреждениелері олғаннарға ізіктерін ас пиргеннер пастағы июньда. Іди городтың 22-ҷі школазындағы «Кристаллик» лагерьде пӱӱл 204 олған тынанча. Иң кічіглері пастағы класстаң ала тоосхан иркеҷектер. Иртенӧк киліп, чахсы тынанып, ибзерінанчалар олғаннар 14 часта ла. Пу тусха ікі хати азыранарға маңнанчалар. Первый класс мағат чӧрчелер, кічіглер же ещё. И ибде чалғызаан халчаң палалар, кӱстеніп, родители постары кӱстеніп пасчалар пу лагерьге. Ноға анҷа кӧп пала пол парған, и піс идӧк тоғынчабыс. Вот ибде чалғызаан халчаң паланың иҷе-пабазы, чтоб пичелебееннер. Олар 2 часха кире мында. Анда уже аның ууҷаларынзар или иҷе-пабалары килчелер. Чайғыны олғаннар чидікпин сахтааннар. Ӱгредіг чылы тоозыл парғанда, кӱс алынып аларға кирек. Амды класста одырзалар даа, парта кистінде сым одырарға кирек чоғыл. Олғаннар хынған киректерінең айғасчалар. Хоостапчалар, стол кистіндегі ойыннарға сабылчалар, хайдағ ла ойнаҷахтар кӧрбессің мында. Тосханҷа тынанып алзалар палалар, кӱстері дее, кӧңнілері дее толдыра полар. Улуғлар за пу пӧгінні толдырарға тимделер. Хынығ мероприятиелер иртірілче, школа хойнында ла нимес. Іди олғаннарға театрларзар, музейлерзер ізіктер азылча. Городтағы тынағ орыннарынзар сығар оңдайлар пар. Ойын пастыра ӱгренҷілер школада алған пілістерін тыыдарға ундутпинчалар. Ол санда чолда тудынар правилаларға хайығ салылча. Ол темаларға піс, ниме, тус тоже, ниме, чарытчабыс. Ол олғаннар ибдең школазар килчетсе, школадаң нандыра парчатса, ол пу правилаларны ундутпин, ниме, тузаланарға киректер. Олғаннар спорт ачығында хазыхтарын пиктеп алчалар. Чахсы кӱн полза, пеер хайди даа сығадырлар. Футбол ойнапчалар, чӱгӱрчелер. Кӱстерін итчең ле орын чоғыл. Спорт, чайаачы марығларда ӧткін араласчалар. Піди тынанып, нинҷе-нанҷа тап алчалар оолағас-хызыҷахтар. Площадкада мағат ойнапчабыс каждый раз. Ну, почти каждый раз піс ещё городтаң чӱгӱрчебіс, ойнапчабыс. Или школазар килчебіс, ну, ойнапчабыс школада, анда городок, двор хыринда. Анаң 1 сентябрьда парчабыс школазар ӱгренерге. Ағбандағы 22-ҷі школадағы «Кристаллик» лагерь тоғынар 26 июньға теере. Анаң кӧп олған чир-чайаан хойнындағы лагерьде тынанар. Хайзы иркеҷектерні аға-ууҷалар сағам чидікпин сағыпчалар. Хынығ тус, чайғы каникуллары наа ла пасталча. Полған на палаа ол ӧрініс ағылзын.